Beth sy'n denu dyn at newyddiaduraeth? Chwilfrydedd, yr awydd am antur, y cyfle i deithio i lefydd neilltuol, bod yn dyst i ddigwyddiadau mawr, a gweld pobl yn cael eu dyrchafu neu i dinistrio. I Gymro ifanc o'r Bari, cyfuniad o'r cwbl efallai. Am y tro cyntaf dyledu, dyma gipolwg sydyn ohono ar lwyfan gyda Hitler yn yr Almaen. Gareth Jones yn y canol, Hitler ar y dde. Teithiodd y byd o America i'r Undeb Sofietaidd, a datgelu un o droseddau mwyaf erchyll yr ugeinfed ganrif, newyn a laddodd miliynau o ganlyniad i bolisiau Stalin. Ath ei adrodd ar y dwyrain pell, ac mewn ardal lle roedd Japan a Rwsia yn cynllwynio yn erbyn ei gilydd, cafodd ei gipio a'i saethu. Yn un o feibion Bro Morgannwg fel Gareth Jones, mi fues un ohebydd ac yn ymgynghorydd gwleidyddol, a dwi nawr am ddarganfod mwy am ddirgelwch ei lofruddiaeth a mynd ar drywydd ei stori enwoca am hen helynt sy'n dweud cyfrolau am y cythrwfl diweddar rhwng Rwsia a'r Wcrain. Un digwyddiad trist ymysg miliynau oedd marwolaeth Gareth Jones yn ystod hanner cyntaf yr ugeinfed ganrif. Yn fuan ar ôl cladu ei lwch ger ei gartre yn y Bari, ath hanes ei fywyd yn angof. Ond hanner can mlynedd ar ôl ei lofruddiaeth, dath manylion ei fywyd i'r golwg unwaith eto. Fan wylaf bawb, roedd pawb yn garedig dros ben i mi yn yr Unol Daleithiau. Mae Lloyd George wedi bod yn ardderchog i mi ac yn wir roedd yn falch i weled fi. Nos Sul byddaf yn gadael Danzig. Rwyf wedi gweld miloedd o bobl. LG is extremely anxious for me to go and see Hitler as soon as possible. Roedd e'n sgrifennu'n wythnosol at ei rieni, a'r llythyron hynny a'i ddyddiaduron o dan ofal y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth erbyn hyn, sy'n cyfleu darlun o fywyd hynod. Dyma'r deunydd oedd yma yn wreiddiol yn 1987 o'r Bari. Fel arfer oedd e'n sgwennu yn Saesneg. Dwi'n credu bod e'n Gymro Cymraeg, oedd e'n teimlo'n hapusach yn sgwennu yn Saesneg. Oedd dawn arbennig gyda gei sgrifennu yn Saesneg. Ond mae yna lythyron yn y Gymraeg, a weithiau darnau o lythyron Saesneg yn y Gymraeg yn ogystal. Monday, French 18th century. Mae'r llythyran dechrau pan mae'n mynd i'r coleg, a dilyn gradd mewn ieithoedd modern yn Aberystwyth. Life is going along splendidly. I'm enjoying this term as much as, if not more than any other. Everything seems to run along perfectly. Wi'n credu bod ni'n sôn am fo oedd yn hapus dros ben greu fywyd fan hyn, a ddim syndod i ryw raddau. Yn byw mewn lle hyfryd, yn gwneud ffrindiau o dros y lle i gyd, yn gwneud yn wych yn academaidd, yn datblygu fel ieithydd amryddawn, ac ddim yn amlwg hyd yma beth oedd eisiau gwneud greu fywyd, ond yn amlwg bod e'n mynd i fynd yn eitha pell. Cafodd radd dosbarth cyntaf ac ennill ysgoloriaeth i Gaergrawnt. Ar ôl dysgu Almaeneg a Ffrangeg yn Aber, ei benderfyniad i astudio Rwsieg nesaf, sy'n arwain at y digwyddiadau fydde'n ganolog i'w stori ryfedd. Yr Undeb Sofietaidd, y wlad fwyaf yn y byd, mwy na dwywaith maint yr Unol Daleithiau, a gweriniaeth oedd yng nghanol cyfnod syfrdanol o newid ar ôl chwyldro a rhyfel. I rai roedd ail greu cymdeithas Rwsia a'r gwledydd cyfagos yn arbrawf brawychus. I eraill roedd ymdrechion Stalin i adeiladu gweriniaeth i'r gweithwyr yn ysbrydoledig. Roedd teithwyr o dramor fel George Bernard Shaw, y dramodydd barfog enwog yn y lluniau hyn, yn cael eu tywys o gwmpas i weld dim ond y pethau gorau. Ond roedd sybrydion bod yr arbrawf ar fi'n chwalu. Roedd sôn bod Ameth yn methu, diffyg bwyd yn bygwth arwen at wrthryfel, a Stalin yn gwadu'r cyfan.
Ym Mawrth 1933, roedd gŵr ifanc ar ei ffordd i Rwsia i ddod o hyd i'r gwir. Roedd y newydd orffen swydd fel ymgynghorydd tramor i Lloyd George ac ar fi'n dechrau newyddiadura yn llawn amser. Roedd e'n gobeithio bydde taith ymchwil i'r Undeb Sofietaidd yn arwen at sgwp. Y gŵr ifanc oedd Gareth Jones. My dearest everybody, here I am in Berlin. I go to Moscow tonight and arrive Sunday 12:50. I shall be very careful. Ar hyd y daith, mae'n cadw nodiadau manwl. Ffeithiau am economi'r wlad, gwybodaeth milwrol a theimladau'r bobl mae'n cwrdd ar y strydodd. Dyn gyda'r ceffyl, pryd bydd rhyfel? Mae pawb yn ymofyn rhyfel. Bydd pawb yn codi yn erbyn y diafolod. Unwaith yn Mosgo, mae'n llwyddo i gael caniatâd i fynd i'r Wcrain, fod newyddiadurwyr ddim yn cael teithio yno. Very great distress. Worse and worse in villages. There's famine. Credwch neu beidio, mae rhai newyddiadurwyr yn ddigon hapus i sgwennu i straeon o gyfforddusrwydd y gwestai crand yn y dynasoedd diogel. Nid felly Gareth Jones, oedd e wastad yn neud i waith cartre, oedd e wastad yn siarad gyda bobl wrth deithio, ond o gyrraedd fan hyn i'r Wcrain, oedd rhaid iddo fe fynd gam ymhellach. Doedd oddi ar y tren a mentro i ganol y pentrefi ac i ganol y bobl. Bach iawn o newyddiadurwyr y cyfnod oedd ar sgiliau i allu mentro ar daith fel hon. Ond ar wahân i'r ffaith i fod e'n rhigl yn Rwsieg ac yn ddigon dewr neu'n ddigon ffôl i anwybyddu'r rheolau, roedd gan Gareth Jones fantes oherwydd cysylltiad teuluol â'r wlad. Tua diwedd y bedwaredd ganrif ar 15, ar waelod ymerodraeth enfawr Saar Rwsia, tyfodd tref yn Wcrain yn debyg i gornel o Gymru. Roedd peiriannydd o Ferthyr John Hughes a chriw o weithwyr o'r cymoedd wedi codi gwaith dir i'r Saar, ac fel teyrnged cafodd y dref yr enw Hughes Ofca. Ac am 2 flynedd, buodd merch o Ddowlais, Annie Gwen Jones, mam Gareth Jones, yn diwtor i blant y teulu. Bywyd go anarferol i unrhyw un, bywyd unigryw i ferch o Ddowlais, a dychmygwch ar ôl yr antur yna yn Rwsia i symud yn ôl i dde Cymru i fod yn wraig gonfensiynol ac yn fam ddosbarth canol parchus. Hynna'n awgrymu pam oedd Annie adre yn gofalu mi phlant, 2 ferch a Gareth tan bod e'n 7 oed yn cael ei ddysgu gan ei fam. A falle dyna lle mae'r cliw i'r diddordeb ysol yma mewn materion tramor, diddordeb penodol yn Rwsia, ac yn sicr mygwraeth fel yna yn rhoi ffiniau iddo fe a gorwelion yn bell y tu hwnt i gyrraedd y Bari. Ym 1933, ath gŵr ifanc o Gymru ar daith beryglus i ddarganfod y gwir am freuddwyd gomiwnyddol yr Undeb Sofietaidd. Twyllodd yr awdurdodau er mwyn datgelu un o erchyllderau mwyaf ar y geinfed ganrif, a fe oedd y cyntaf i roi di enw ar stori roedd llawer yn ofn ei chyhoeddi. Fel cyn newyddiadurwr, dwi'n ymwybodol iawn mae bach iawn o hebwyr sy'n ddigon ffodus i gael sgwp hanesyddol. A llai fyth sy'n cael sylw ddegawdau'n ddiweddarach oherwydd bod y sgwp honno yn parhau i greu dadle. Dyna un rheswm pam dwi'n awyddus i ddarganfod mwy am fywyd a gwaith Gareth Jones o'r Bari. Ar ôl astudio Ffrangeg ac Almaeneg yn Aberystwyth ac yn Arwsieg yng Nghaergrawnt, daeth Gareth Jones i Lundain ar ddiwedd 1929 i gael profiad gwaith ar bapur y Times. Daeth Davies i ben heb addewid o swydd, ond roedd sôn am dalentau Gareth Jones wedi cyrraedd swyddfa bwysig arall. Roedd Lloyd George eisiau ymchwilydd i baratoi ar eithiau ac erthyglau. Daeth gwahoddiad ymuno â staff y cyn brif weinidog ac agorodd y drws i gylchoedd dethol sefydliadau San Steffan.
Dyma ni filltir sgwar Gareth Jones yn Llundain, ac am filltir sgwar sgynnon ni fan hyn. Sgwar Trafalgar nôl fanna, Piccadilly Circus ychydig i'r gogledd, Palace Buckingham fanna, y Senedd lain a hanner milltir i ffwrdd. A Gareth Jones ar y pryd, mond yn 25 oed, yn dod yn aelod o'r clwb mawr crand yma, y Reform Club. Calon y sefydliad rhyddfrydol ar y pryd. Ddim llawer o ddynion ifanc yn cael croesi'r hiniog fan hyn, Gareth cael ei dderbyn gyda breichiau agored, ac yn 25 yn dod yn rhan o fyd o ddylanwad ac o bwer aruthrol. Yn ddiweddar mae Cymdeithas Cryptos, rhan o'r Reform Club, sy'n ymddiddori mewn hanes milwrol a gwasanaethau cudd, wedi creu arddangosfa fach ar Gareth Jones. He was fast-tracked, it seemed, because you don't normally become a member of the Reform Club overnight. Even if you've got a first from Cambridge, it takes a little longer than that normally. You have to establish yourself. Yes, there's clearly some plan to groom him. We won't know what the plan was because it may be that nobody knew. But what they recognised was that this was an outstanding young man who needed to be cultivated just as much as he needed himself the opportunity of networking. Ond cael ei feithrin ar gyfer beth? Casglu gwybodaeth ar faterion tramor o ddrôl Gareth Jones yn swyddfa Lloyd George, a gyda'r drysau diplomyddol wedi agor ar Rwsia ar ddiwedd 1929, wnaeth Gareth gais am visa i fynd i weld Hughes-Ofca, lle roedd ei fam wedi gweithio fel tutor. Ond roedd yr awdurdodau Mhryden yn awchu am wybodaeth o'r wlad, ac yn ei ddyddiadur mae cofnod o gyfarfod gyda chyn sbiwr oedd yn gweithio i gymdeithas yr Awyrlu. Colonel Thwaites was in a small room in morning dress. Top hat hanging on peg. He had keen dark eyes. Not very attractive personality. Absolutely unscrupulous and very cold. He told me it was difficult to get facts about Soviet aviation. At some point, Thwaites has heard that he's travelling to Russia. They would have checked him out. They would have known that he came from the right sort of background. So why not ask him? It's a good way to test out someone. Ar ôl y daith, mwy o rannu gwybodaeth, gyda Lloyd George a'i gyfeillion yn Churt, cartref y cyn brifweinidog yn Surrey, a thrwy'r cylch dethol hyn dath gwahoddiad i sgrifennu 2 erthygl i'r Times. Gyda enw bellach fel arbenigwr ar Rwsia, dath cynnig wrth un o gewri byd cysylltiadau cyhoeddus yr Unol Daleithiau. Mr. Ivy Lee, who is a big businessman, came to see me today, offered me a post beginning at £800. And while I should live in New York, I should travel now and then to Europe. Mr. Ivy Lee is a great force in American public life. Un o brosiectau y gŵr dylanwadol hwn oedd ceisio creu cyfleon busnes yn Rwsia, ac mae'r gwaith yn arwain at ail ymweliad Gareth ar Undeb Sofietaidd, fel yr esbonio Ray Gamache, hanesydd sydd wedi ysgrifennu am Gareth Jones. Through Ivy Lee, he meets the Hines family. Jack Hines II has just graduated from Yale University, and he wants to go to the Soviet Union. I think, like many people at that time, fascinated by this, experiment in a classless society, the supposed workers' paradise without unemployment. Ac mae lluniau Jack Hines o'r daith yn adlewyrchu'r diddordeb yna oedd gan bobl yn yr arbrawf comunyddol. Gyda diweithdran rhemp yn America a phasgeth yn ennill tir yn Ewrop, roedd pawb am wybod pa athroniaeth wleidyddol fydde'n achub y dydd. Yn yr Undeb Sofietaidd, roedd cynllun 5 mlynedd Stalin yn addo bwydo pawb trwy sgubo'r hen system amaeth o'r neilltu, ond roedd miliynau o ffermwyr bach, y kulaks, yn dioddau. We saw a real tragedy where a group of about 100 men, women and children were sitting sullenly and waiting for exile. They were kulaks, the hated and hounded kulaks.
Blwyddyn ar ôl I daith gyda Jack Hines, dath mwy o newyddion I Lundain am yr argyfwng ameth a sôn bod y gwrthwynebiad I Stalin yn cynyddu. Clywodd Gareth Jones, gyswll yn llysgenhadaeth Rwsia, yn dweud bod Lloegr yn cefnogi mudiadau cenedlaethol yn Ukraine, Twrcistan a'r Caucasus. Felly ar ôl I waith yn America a chyfnod arall o waith gyda Lloyd George, roedd e wedi casglu digon o wybodaeth I gyfiawnhau mentro nôl I Rwsia, a byddai'r daith honno yn arwen at un o sgwps rhyfedda yr 20fed ganrif. I crossed the border from Great Russia into the Ukraine. Everywhere I talked to peasants who walked past, they all had the same story. There is no bread. We haven't had bread for over 2 months. A lot are dying. Yn yr union ardal yn yr Ukraine lle roedd Gareth Jones wedi cerdded, mi glywes I gan hanesydd lleol am y prinder bwyd drawodd y trigolion yma ym Mawrth 33. Ar ddechrau'r gaeaf, roedd stordau'r pentrefwyr eisoes yn isel, ac mwyn cynnal eu hunain, roedden nhw'n sgubo cypyrddau, cytiau enfeiliaid a llefydd fel yna I gael gafel ar bob gronyn bach I fwyta. Gadawodd llawer o oedolion yr ardal a mynd i'r ddinas, yn y gobeith o gael bwyd i'w anfon yn ôl at y plant. Child played with me, laughed, pale, glassy eyes, swollen stomach. Beth sydd I mi yn y byd? Mae'r golygfeydd welodd Gareth Jones dros 80 mlynedd yn ôl yn dal yn fyw yng nghof y bobl sydd wedi goroesi. Hello. Hi, Gito. Nice to meet you. Цьому році мені було 5 років. 5 років. Сестре було 8. O'n i'n 5, y chwar yn 8, ac oedd y prinder bwyd yn ofnadw. 10 kilometr o gatre oedd 2 bentre arall, a byddai mam yn cerdded na gyda 5 o'r cymdogion. Dath hi nôl unwaith yn gwisgo dim ond paish. Oedd hi wedi gorfod defnyddio ei sgart I dalu am fwyd. Pan oedd hi'n mynd I ffwrdd, o'n I a'n chwar yn dringo ar ben y stof, achos oedd llygod mawr yn rhedeg ar y llawr. Unwaith, oedd hi bant am 6 diwrnod. Ar glased bach o gorn, ddath hi nôl gyda'i, gadwodd ni'n fyw. Dyna'r math o straeon glywodd Gareth Jones dro ar ôl tro. Dim bara, dim grawn, ac fe welodd e hefyd mor wahanol oedd bywyder breintiedig I fyd y werin. I tramped along the railway track, white expanse of snow. The Moscow-Sebastopol train rattled past with sleeping wagons for Politburo and party members, etc. Ar ôl trydiau, cyrhaeddodd Kharkov. A fan hyn eto, mae tystiolaeth o'r 2 Rwsia. Bwyd I rai, ond eraill yn gorfod byw ar y nesa peth I ddim. У нас село Федоровка была Kupianskого rajona. O'n i'n byw am mentre Fedorovka yn ardal Kopiansk. Mam, dad a 4 o blant ar y ffarm fach. Теперь, значит, Ond ddaeth y comiwnyddion gyda'r ser na ar ei hetiau. спичками тут звезды. A mynd ar anifeiliaid, y fiwch, y ceffil, yr ieir, popeth. Урей, Hussein, усё забрали. Sylwodd Gareth ar faint o blant am ddifad oedd yn y ddinas, oherwydd bod y sefyllfa cyndrwg yn y pentrefi cyfagos. But the feature of the market which strikes me most is the number of ragged homeless boys. In the station waiting room, 300 of them were herded to be taken away. I turned and entered the train for Moscow. In the corridor stood a little girl. She was well dressed, her cheeks were rosy. She was probably the daughter of a Communist Party member. His reporting style, to me, captures the devastation, you know, on a human scale. He describes a group of women
outside of a train station. And it really made me think of a Greek tragedy and these women kind of serving as the chorus. And he's able to capture that as well as capture, the experiences of the individual. When he's in the huts of the peasant, for him to see children with swollen bellies and convey it in an intimate way, you can't help but be impacted by that. Ond dim gair am y sefyllfa drychinebus yn y lythyrau adre. Na gair y Gymraeg chwaith, rhag ofn iddo fe dynnu sylw yr OGPU, yr heddlu cudd oedd yn monitro ymwelwyr. Sunday, March the 19th. My dearest everybody, I am continuing to have an exceedingly interesting time. This afternoon I'm going to a Foreign Office reception where Minister Litvinov will be present. My conversations have been exceedingly instructive, and I have been received with the utmost kindness. Ac yn ei ddyddiadur, cadarnhad iddo gwrdd â gweinidog tramor Rwsia a chael sgwrs bersonol ddeuddydd yn ddiweddarach. Wrth adael y wlad, mae'n sgrifennu'n syth at Lloyd George. Mae'n adrodd bod y cynllun 5 mlynedd yn fethiant llwyr. Mae'n sôn am ba bwysigion iddo i cwrdd. A tua'r diwedd, mae'n cwestiynu barn y cyn brif weinidog. I am amazed at your admiration for Stalin. Roedd yn amlwg yn sylweddoli bod ganddo stori ysgytwol. Ond yn lle ysgrifennu'r hanes ei hun, mae'n trefnu cyfarfod yn Berlin ac yn rhannu'r ymchwil. Ac mae'r sgwp fawr am drasied i'r newyn yn cael ei choeddi yn Efrog Newydd yn gyntaf. Ond fanno hefyd, mae amheuon yn codi am hygrededd Gareth Jones. Ac i Manhattan, lle bu'n un o hebydd am 2 flynedd, es i ddilyn ei stori ymhellach. Y Mawrth 1933, ath Gareth Jones i Rwsia i ddechrau newyddiadura o ddifri. Roedd e eisoes wedi coeddi nifer o erthyglau tra'n gweithio i Lloyd George, ond roedd y swydd honno'n dod i ben ac roedd e wedi gwrthod cynnig gan y BBC. You'll be glad to hear that I've refused the BBC job. There is the possibility, of course, that they might have had me in mind as future head of BBC in Cardiff. The BBC rather strikes me as a prison. Rhyddid ag antur fel gohebydd tramor oedd wedi ei ddenu i Rwsia. A gan nad oedd newyddiadurwyr yn cael teithio'r tu allan i Mosgo, manteisiodd ar ei gysylltiad â Lloyd George i fynd ar daith ddiplomyddol honedig i Carcoff. Felly mi dwyllodd e'r awdurdodau, peth peryglus i wneud, ond fe gafodd ei sgwp. Ar y 9 ar 20 o Fawrth, torodd y stori yn y New York Evening Post a'r Chicago Daily. Ar y 10 ar 20, roedd y Daily Express, y Manchester Guardian a'r Morning Post yn cynnwys adroddiadau. Roedd hi'n stori danbaid, ond y diwrnod nesaf roedd erthygl yn y New York Times yn gwrthweud y penawdau. There appears from a British source a big scare story in the American press about famine in the Soviet Union, with, quote, thousands already dead and millions menaced by death from starvation, unquote. Roedd Walter Duranty, y newyddiadurwr enwoca yn Mosgo, yn cyhuddo Gareth Jones o godi bwganod. Awgrymodd rhai bod Duranty wedi cefnogi ymdrech gan Konstantin Umansky, pennaeth swyddfa wasg adran dramo Rwsia, i danseilio Gareth. Accepted wisdom is that, there's this party on March 30th after Gareth's first reports come out, and Konstantin Umansky orchestrates this attack on Gareth. In reality, there's only one article published in the States denigrating Jones's reporting. But the writer thought Mr. Jones's judgment was somewhat hasty and asked him on what it was based. It appeared that he had made a 40-mile walk through villages in the neighborhood of Kharkov and had found conditions sad. I suggested that was a rather inadequate cross-section of a big country
but nothing could shake his conviction of impending doom. Mae'n ddigon posib bod y gwrthdaro cyhoeddus yma rhwng Jones a Duranty yn barhad o ryw ddrwg deimlad ddechreuodd rhwng y ddau ym Moscow. March 19th. Met Litvinov and Duranty. I don't trust Duranty. He still believes in collectivism. Gweitha erthygl Duranty, mae stori'r newyn yn cael llawer o sylw. I have never had two such days in my life. Yesterday, the New York Times, the Associated Press, the Allied newspapers, the Press Association all wanted interviews. Then I went to tell Lloyd George about my visit. Was called to the Daily Express and offered £250 for a series on Russia. I accepted. A dim syndod, roedd y cynnig bron yn hanner I gyflog blynyddol o dan Lloyd George. Ac I ddechrau I yrfa o ddifri, mae hefyd yn dilyn cyngor I gyfeillion a chymryd swydd llawn amser ar bapur rhanbarthol y West Mail. This is a great life. I have become a journalist and it is wonderful fun. Next week I'm off to Berlin again and shall see what Hitler is trying to do. Nid hac lleol oedd e o bellffordd yn y cyfnod hwn. Mae adroddiadau o Lundain a'r cyfandir yn ymddangos nifer o weithiau yn y West Mail ym 1933. Ond fe geodd y drysau ar unrhyw deithiau pellach i'r wlad oedd yn ei ddiddori fwyaf. Roedd Maxim Litvinov, gweinidog tramor yr Undeb Sofietaidd, wedi anfon cwyn at Lloyd George. Ac mewn llythyr at ffrind yng Nghaergrawnt, mae'r cyhuddiadau ni erbyn yn cael eu hamlinellu. You'll be very amused to hear that inoffensive little Jonesky has achieved the dignity of being a marked man on the blacklist of the OGPU. I hear that there is a long list of crimes which I have committed, and funnily enough, espionage is said to be among them. Gyda'i enw ar restr waharddiedig yr heddlu cudd, roedd e nawr yn elyn I Rwsia. Felly canolbwyntiodd Jonesky bach diniwed ar ei gysylltiadau cryf gyda'r Almaen. Roedd y wlad yn brwydro trwy argyfwng, oherwydd dirwasgiad America tyfodd diweithdra yma a throi at gomiwnyddiaeth oedd ymateb y gweithwyr. I atal y llif i'r chwith, taflodd y busneswyr mawr eu harian y tu ôl i'r Natsied, a'r dosbarth canol yn ysu am arweinydd cryf. Roedd rhai o ffrindiau coleg Gareth yn aelodau o'r dosbarth hwnnw, a thrwy'r cyfeillgarwch hynny, y dath ei werthfawrogi sawl agwedd o hen ddiwylliant y wlad. Ond ym 1933, roedd pethau'n newid. Cafodd Hitler ei ethol yn genghellor ac ar ei daith fuddugolaethus o gwmpas y wlad ym mis Chwefror, cafodd ambell newyddiadurwr ymuno ar cylch dethol. Ac yma, ar ffilm prin o faes awyr Berlin, mae prawf arall o ddawn neu o lwc y bachgen o'r Bari I fod yn y lle iawn ar yr adeg iawn. Yn yr awyr gyda Hitler, mae'n sylweddoli arwyddocâd y foment. Petai'r awyren hon yn disgyn sgrifennodd, bydde holl hanes Ewrop yn newid. Yn Frankfurt mae ar y llwyfan gyda Hitler. Ar ddarn arall y ffilm sydd heb gael ei weld ar dyledu o'r blaen, llun sy'n dangos pa mor agos oedd Gareth I Hitler y noson honno. The Hitler meeting was the most thrilling thing I have ever seen in my life. Absolutely primitive. Mae digon awgrym yn ei sgrifau bod y daith gyda Hitler wedi swyno Gareth Jones, ond oedd e ddim yn ddall I beryglon math y Natsied o wleidyddiaeth. Mewn un erthygl i'r West Mail, roedd e wedi disgrifio Hitler fel loud-mouth demagog. Mewn llythyr adre mae'n sôn am ei ddiffyg ffydd yn yr arweinydd, ond mae'r datganiad mwyaf amlwg o'i bryder am arweinyddiaeth unbeniaethol Hitler yn ymddangos mewn papur newyddion Cymraeg, y Cymro. A oedd Gareth Jones tybed yn llai gofalus neu'n teimlo'n fwy diogel o thrannu ei ddaliadau gwleidyddol ei hun yn yr Gymraeg.
Mewn anerchiad yn Eisteddfod Genedlaethol 1933, dewisiodd fel testun peryglon unbeniaeth yn Ewrop, a mynegu gofid nad oedd yn Mhrydain yn pwysleisio digon ar ryddid yr unigolyn. Cyfeiriodd at tair gwlad dan orfod, sef yr Almaen, yr Eidal a'r Undeb Sofietaidd o dan Stalin, ac fe wylltiodd hynny un aelod amlwg o'r Blaid Lafur, Ethel Davies. Oedd Ethel Davies yn peth cymryd o bobl yng Nghymru, meddwl mae Rwsia oedd y nefoedd gwleidyddol. Oedd e'n dweud bod yna unbeniaeth yn yr Almaen, wrth gwrs i fod Hitler, unbeniaeth yn yr Eidal, wrth gwrs Mussolini. Ond, os ych chi'n edrych ar Rwsia, medda fe, yr hyn sydd yn bwysig fyna yw mai y gwerinwyr a'r tyddynwyr sydd yn gyfrifol am gynnal llywodraeth o wlad, ac felly dos na ddim unbeniaeth. Nid yw hynny'n wir o gwbl o ddateb Gareth. Dim ond nifer fach iawn o bobl Rwsia roedd y Blaid Gomiwnyddol yn ei cynrychioli, a doedd gwerin Rwsia ddim yn cyd-fynd â'r blaid o gwbl. A phansoniodd am y dioddau'n Rwsia oherwydd y newyn a llythyrau Ethel Davies yn gas. Oedd e'n defnyddio termau fel y celwydd maleisus, enghraifft, i cyhuddo Gareth o gelwydd maleisus. Oedd e'n gwadu fod na newyn wedi digwydd yn yr Wcrain o gwbl, a fod Gareth wedi gwneud y stori lan, gan ofyn un cwestiwn mewn un man yn un o'r llythyrau. Os bosib, os wyt ti wedi bod i Rwsia, fel i ti'n honni, siwr nes ti gyrraedd yn y lle cyntaf, achos oedd y lle dan eira, byddai fe'n amosib i ti symud o gwmpas, ac yna yn ail, os oedd na newyn, ble ges di fwyde? Mae Gareth Jones yn ei herio fe mewn un llythyr ac yn gweud pan mae Gareth yn dechrau troi'n fwy personol, ti ar diwedd, mae'n herio fe'n gweud, os wyt ti eisiau gwybod beth yw'r sefyllfa, cer draw i Rwsia, fe dala i dy gosted i ti gael mynd draw. Pam na aeth ef i fyw yno i weled gyda'i lygad ei hunan sefyllfa'r wlad? Rwyf yn barod i dalu ei dreiliau i Moscow. Roedd y ddadl yn y Cymro, yn bitw o ran cyrheiddiad, yn atsain o frwydr propaganda enfawr ar y cyfandir. Erbyn diwedd 1933, roedd newyddion am erchylldere'r newyn wedi cael eu troi'n propaganda, a'r Natsied yn defnyddio'r stori i danio pobl yr Almaen yn erbyn comunyddiaeth. Felly, i gefnogwyr y chwith, roedd rhaid gwadu bod miliynau yn dioddau. Ond roedd y gwir am beth oedd yn digwydd yn yr Wcrain ac mewn ardaloedd o Rwsia hyd yn oed, yn waith na'r dystiolaeth gasglodd Gareth ar ei daith i Kharkov. Danzig, May 28th. The German consul in Kharkov and his wife thought that my articles gave a wonderful picture, but that it is really much worse than I described it. Wedodd cymydog wrtho fi bod dynon a chyffile yn cario cylff i dwll mawr yn y fynwent. O'n nhw'n meddwl bod hi wedi marw ac fe dwlwn nhw hi mewn hefyd. Ond ar ôl iddi nosi, fe dynodd i hunan mas. A buodd i byw am 20 mlynedd arall. Glywais i hynny pan o'n i'n gweithio gyda hi ar y ffarm sosialedd, flynyddoedd yn ddiweddarach. Ar y pryd roedd pobl yn ofn siarad yn agored am yr erchyllderau. Mi gymrodd i ddegawdau cyn i'r dioddefwyr gael rhannu straeon am eu profiadau arswydus. Ar ôl i mam farw a'n nhad yn mynd i'r carchar, oedd bobl yn dod i'r tŷ yn y nos a chymryd y celfi, llestri, popeth. Ar y pryd roedd brawd fy nhad yn byw 5 tŷ i ffwrdd a wedodd e wrtho fi am chwaer am brawd bach. Blant, well i chi fynd i Kharkov. Mae na beryg cewch eich bita fan hyn. Bydd bobl yn bita chi. Oedd bobl yn barod i bita unrhyw beth mwyn byw. Welon ni lot o bobl wedi marw ar y strydoedd. Fel na oedd hi. Dim ond rhan o'r drychineb welodd Gareth Jones ar ei daith i Kharkov, ond fe welodd e ddigon i dynnu sylw at un o droseddau mwyaf Stalin, newyn a laddodd rhwng 4 miliwn a 10 miliwn o bobl. Mae rhai haneswyr yn honni bod Stalin wedi defnyddio'r newyn yn fwriadol i ddifa i wrthwynebwyr. Dywed eraill taw damwen oedd y diffyg bwyd yng nghanol ymdrech fawr i wedd newid ameth. Fel sy'n aml yn digwydd yn y rhan hon o'r byd, cariad neu gysineb at yr Undeb Sofietaidd sy'n penderfynu pa stori maen nhw'n ei gredu.
Yn 70 oed, roedd Gareth Jones wedi gorffen ei swydd gyda Lloyd George a chanolbwyntio ar newyddiadura. Ac ymusoedd cyntaf i yrfa newydd, roedd e wedi cyhoeddi erthyglau dadleuol am rai o ddigwyddiadau mwy arwyddocaol yr 20fed ganrif. Cafodd gyfle hefyd i ddod i nabod i wlad ei hun yn well. Ar ôl gweld cymunedau traddodiadol gwledig yn cael ei dinistrio yn un rhan o'r byd, yma yng Nghymru mae e'n dathlu'r ffordd o fyw. Roedd yn arbennig o hoff o fynd ar deithiau hir i ddod i nabod y bobl a'r wlad a rhannu ei brofiadau mewn erthyglau poblogaidd yn y West Mail. Mae sgwennu'r cyfnod yma'n hynod y chwreus yn llawn hwyl a sbri a chymeriadau lliwgar ac ar un pwynt mae'n sôn am gael ei gipio gan fandits, criw o blant ar y wain oedd yn gwrthod i ryddhau nes bod yn rhoi siocled iddyn nhw. Cwm Llynfell. It was so thoroughly Welsh and so thoroughly alive. It was here that I was for the first time in my life taken prisoner by bandits and ransomed. They were Welsh bandits, varying in age from 7 to 13 years, and they speedily released me from my captivity when a supply of chocolate was forthcoming. Siwr i chi, noswaith dda, diolch yn fawr am ddod i rannu rhai o'r atgofion yma gyda ni. Doedd Bessie Thomas ddim yn un o bandits Cwm Llynfell, ond mae hi yn cofio Gareth yn aros y noson honno, ar fferm y teulu, y Dorwen, a'r mynydd du. Oedd hi gynnar yn y nos, a oedd y niwl wedi dod lawr yn drwm, cnoc yn dod wrth y drws, a oedd 2 ddyn yn gofyn os allan nhw aros yn y sgubor. Gofnws iddyn nhw am ddod mewn, ac os o'n nhw'n slib de, halw, a oedd e'n eistedd ar y setl, chi'n bod y settles hir. Halw, o'n i draw ar y pen na, oedd Gareth Jones wedyn, a oedd Gwyn Davies ar y pen. Mae'n rhaid bod y croeso wedi bod yn un cofiadwy dros ben, achos mi sgwennodd Gareth sawl nodyn i ddiolch i'r teulu. Fi'n cofio fe mynd ar pac yn y bore, a fi'n credu mae'n gweud yn yr chalw bod yn cofio am blas y bara a'r menyn, bod e'n bita fe yn y glaw. Dath y nodyn olaf i'r Dorwen yn Ebrill 1935, cerdyn post o Siam, Thailand heddiw, pan oedd Gareth wedi gadael y West Mail ac yn ymchwilio i lyfr ar y dwyrain pell. Cofion gorau o Siam bell i ffwrdd. Rwyf yn meddwl yn aml am eich caredigrwydd i Mr Davies a finnau pan oeddem yn cerdded dros y mynyddoedd. Sut mae'r plant i gyd? Gobeithio eich bod oll yn iach. Rwyf yn myned yn fuan i China. Mae Anthony Best yn arbenigwr ar yr ardal oedd wedi hoelio sylw Gareth Jones. There is an immense amount of political and military intrigue in China around that period. This is the area of Manchuria. This has been seized by the Japanese and turned into the puppet state of Manchukuo. We have Japanese activity in this area. We have the Soviet Union using Outer Mongolia to try to subvert Inner Mongolia. And we have the Chinese themselves having interest in Inner Mongolia. So Inner Mongolia is an area of enormous intrigue at this point. Sylweddolodd Gareth y gallai cynlluniau'r Siapaneaid fan hyn arwen o bosib at ei sgwp fawr nesa. Teithiodd Gareth o Siam i Hong Kong ac yna i Peking. A fan hyn cwrdd â 2 ŵr Ewropeaidd oedd yn barod i deithio gyda fe i gyfeiriad Mongolia. On Thursday, July 11th, I went by rickshaw from the legation quarter to the station. There, Baron von Plessen was waiting for me. At the next station, Dr. Herbert Muller entered, and we formed a trio. Fe deithio nhw tua'r gogledd orllewin at y ffin a Mongolia. Yn ddiweddar, mae gor nai Gareth Jones, Philip Coley, wedi dilyn yr un llwybr i geisio darganfod be ddigwyddodd i'w hen ewythr. Fe deithiodd yn gyntaf i dref Calgan. In those days, this was, as it still is to a certain extent, very much of a frontier town, and it still has that frontier feel today. Ar ôl treulio amser gydag arweinydd lleol, y tywysog Te Juan, ath Baron von Plessen yn ôl i Peking,
ond daeth Gareth a Müller ymlaen gyda gyrrwr Rwsieg i Dolon Nor, tref ar y ffin gyda Manchukuo, yr ardal lle roedd y Siapaneaid wedi fyddiannu. Wedi cyrraedd fe glywon nhw bod byddin Japan yn y dref ac yn paratoi ymysodiad ar Calgan o fewn dyddiau. What luck! There are great events here. The streets are full of Japanese and Manchukuo flags. Thousands of Japanese soldiers are assembled here. Ond drannoeth, doedd y milwyr Siapaneaidd ddim yn hapus bod teithwyr dieithr o gwmpas. They were marched off to the Japanese military headquarters and questioned for some 3 or 4 hours. They obviously weren't happy with them being here. In fact, they thought they'd come to steal military secrets. They were told to get out of town early next morning. Yn y nodiadau olaf ysgrifennodd Gareth erioed, soniodd am 2 lôn oedd yn arwen yn ôl at Calgan. On one, 200 Japanese lorries have travelled. The other is infested by bad bandits. A dyna'r heol ddywedodd y Siapaneaid wrthyn nhw i'w chymryd. Rhywle ar y ffordd i Calgan, dechreuodd criw o Sianeaid saethu at y car. Cafodd y 3 eu cipio ac yn fuan ar ôl hynny, cafodd Müller a'r gyrrwr eu rhyddhau. Ar ôl pythefnos o ymdrechion diplomyddol, dath y mynedd y bandit i ben, a gwelodd ffermwr lleol y canlyniad. According to his story, the Gareth had fallen off his horse and refused to get back on, and the bandits shot him. Roedd y digwyddiad yn ymddangos fel anffawd, ond a oes arwyddocâd i'r ffaith bod y Siapaneaid wedi anfon Gareth i ganol y bandits, ac mae Gareth yn unig gafodd ei gadw'n whistle. Mae dogfennau gwasanaethau cudd Pryden gath ei rhyddhau yn ddiweddar yn awgrymu bod Müller yn ysbiwr. Yn ei ffeil roedd na sôn iddo weithio i'r Almaenwyr ac i'r Rwsied. Ac mewn ffeil arall, tystiolaeth bod y gyrrwr yn gweithio i gwmni masnach oedd yn cydweithio a heddlu cudd Rwsia. Felly mae'r dirgelwch am bwy oedd y tu ôl i lofruddiaeth Gareth Jones wedi dwysau. It's very hard for us to say who killed him, but what is your best guess as to why he was killed? It's not beyond belief to say that Stalin wanted him dead. That certainly is one explanation. The other explanation, would be that he's in the wrong place at the wrong time, falls in to the hands of these Chinese bandits, and is killed. The fact that he's the only person, however, who is not released casts doubt on that particular theory. Yn rhyfedd iawn, fuodd marwolaeth Gareth Jones ddim yn y penawdau yn hir iawn yma yng Nghymru. Roedd gymaint o bethau eraill yn dwyn sylw'r byd. Digwyddiadau dinistriol, dramatig, oedd yn arwen at yr ail ryfel byd a thu hwnt. Digwyddiadau i raddau roedd e wedi darogan ac y byddai fe wrth gwrs wedi bod wrth i fod yn gohebu arnyn nhw. A dim ond tuag at ddiwedd y ganrif gythryblus diwetha, gyda chwimp wal Berlin a thwf democratiaeth i'r dwyrain comunyddol, y dath cyfle mewn gwledydd fel yr Wcrain i ail-asesu hanes. A bryd hynny, a'i enw'n angof yma yng Nghymru, dath Gareth Jones yn arwr iddyn nhw.
Nôl ar ddechrau'r 90au, gwelodd ymchwilwyr enw Gareth Jones gyntaf, ond doedd ddim modd cael gafel ar ei erthyglau gwreiddiol. Felly, dim ond tua dechrau'r ganrif hon mae e wedi dod yn rhan o astudiaethau hanesyddol y wlad. A dim ond ar ôl hynny, daeth enw'r newyddiadurwr dewr hwn yn gyfarwydd i bobl Wcrain. Fel ta'r newyn ei hun ddim digon o ergyd, am ddegawdau lawer oedd Joe Stalin ac eraill yn yr hen Undeb Sofietaidd yn gwrthod derbyn beth oedd wedi digwydd. Ac a bod yn onest, dim ond yn yr 20 mlynedd ddiwetha, ers i'r Wcrain gael ei hannibyniaeth, y mae'r bobl yma wedi cael eu cyfle i gydnabod y digwyddiad allweddol hwn yn eu hanes nhw. Cydnabod ac wrth gwrs, coffau. A chan mae Gareth Jones oedd y newyddiadurwr cyntaf i sgrifennu'n agored am newyn yr Wcrain, cafodd ei anrhydeddu gan Lywodraeth y Wlad yn 2008. Ond fel yr oedd pethau nôl y 1933, bu cryn ddadlau am adroddiadau Gareth. I gefnogwyr Rwsia yn yr Wcrain, canlyniad anffodus i bolisïau Stalin oedd y newyn. Ond mae cenedlaetholwyr yma yn gweld y newyn fel ymdrech fwriadol i ladd gwrthwynebwyr y system Sofietaidd, hil laddiad i bob pwrpas, ac maen nhw'n defnyddio'r gair holodomor, hil laddiad trwy newyn i ddisgrifio'r drosedd. Yn sgil y newyn, symudodd Stalin filodd o bobl o Rwsia i weithio yng ngorllewin yr Wcrain, a dathon ni'n sail i lawer o'r tensiynau sy'n bygwth undod y wlad hyd heddiw. Ddath Gareth Jones fyth i wybod am wir faint y newyn welodd e'n datblygu, na'r canlyniadau cymdeithasol trist, ond roedd e yn ymwybodol o'r holl oedd wedi agor rhwng cefnogwyr y Llywodraeth yn Moscow a'r bobl ar lawr gwlad oedd yn diodde'n enbyd o dan Stalin. Well, I think that Gareth Jones and his reporting on the famine stands out today as perhaps one of the most important collection of newspaper articles from the first half of the 20th century. And to me, there's no underestimating just what he did and how important it is in documenting what was, I think, largely underreported and remaining controversial to this day. A bydd y trafod a'r dadlau yn siŵr o barhau. Yn yr Wcrain, mae ymdrech bellach ar waith i gydnabod cyfraniad Gareth Jones. Mae Cymdeithas yr Ymchwilwyr Holodomor yn Wcrain a finne fel cadeirydd y Gymdeithas yn awyddus i ychwanegu enw Gareth Jones at restr o arwyr y genedl. Mae'r rhestr yn cynnwys amrywiaeth o bobl beth bynnag yw eu gwleidyddiaeth nhw, ac rydyn ni'n teimlo dyletswydd i'w anrhydeddu oherwydd y daioni wnaethon nhw yn ystod y cyfnod erchyll hwnnw. Ond sut bynnag y dewisydd haneswyr ddehongli ei waith, bydd Gareth Jones yn cael ei gofio'n benna fel gŵr, ifanc, disglair, a fuodd yn ddigon dewr i chwilio am y gwir a chyflwyno gwybodaeth i'r byd am ddioddefaint erchyll yr oedd eraill yn barod i'w guddio. Wythnos nesaf, Geraint Talfan Davies yn teithio i Fyrlyn i ddarganfod stori gyffroes am ei ewythr, Idris Morgan, Cymro ifanc yn wynebu grym y Natsiaid yn y 30au.